Активность. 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 Где активность? Давай. Соотношение баллов после первого периода 3:1 в пользу борца красного кимоно Романа Цыденова. Представляющего команду Шолбоон, Ирина Валерьевна Цыденова. Роман Цыденов имеет второе место. Сыендыков Владислав Ибеев представляет Малкаарский район, кандидат в мастера спорта.